Nzamisheweta ivito ra Yesu Kristo wa le Nazareta. Vito ra me isidwe Mathebula ntshama le Bushbuck Ridge. Ita dzunisa bazalwane simu ra me ra kusungula ri ku wa kwetsima Xikwembu, wa kwetsima Xikwembu. Hallelujah. Simuramera unaro riku nguwe owancobo kufa. Hallelujah.
simakade sincoma ngawe simakade uvule indlela kuvale kuwe sentaka risimu ra mehe la mi tlakuka sweswi ya ta vuya sweswinyana ya ka tichorus bazalwana haleluya simu ra koho ri ri ongiholayo mina nginojesu ongiholayo haleluya bazalwana hi ta cina sweswinyana mina nginojesu wami ongiholayo Oh
bazalwane ri ku tana ka Yesu. Eka Yesu ku ni kurhula, eka Yesu ku ni vutomi. Simu leri nda tshemba swa ku bazalwane martiva ka ri tlanga la ka Munghana Lonene FM. So you can see, say hi ta pfala hi xigasa. Ya, ndi famba na Julo ka gitara, ndi famba na Sifiso ka piano, ndi famba na Blessing ka drums, ndi famba na Sthethe ka bass guitar. Soprano ndina Dudu ka Dlamini, tenor ndina Muntuza, alto ndina Hlehle. Hallelujah bazalwane. So yeah, tavuya sweswinyana. Xibelano eka Yesu, eka